Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. ARSA loi Mog bagi loi yiántu uarauri hoggúa maramari ókkol óiye dé, inor mazé kessú nuksan ókkol óiye dé Mog bagittú adde ARSA-ttu, inor babote kessú hóbor. Yar baade Ruhel Khan hoiyóre uggúa Ruáingga bái gana tana gaa hoódde yá, aññí aijjó gana tana de honódin no fúni ende. Toi íbaré ARSA-ye zane maribólla dómki diyé hoiyóre Bangladecór kessú Hasinabir midiya ókkol ziníki asé dé asé, ín loiyóre ar Ruáingga koumor bútore hodún agun agun galmaroiya faltu ókkol asé yá, zetará niki hoódde Ruhel Khanore mujahidor dómki diyé hoiyóre age zara vidiyo banai diyé. Tarfor dine ende Bangladecór midiya ókkole nelaiyé dé dahá zar kessú. Háir bái, inol onoráre aññí aziya zanabólla kucíc goijjóm ki ki óiye dé mamala. Te foila cúruttu ziyán niki hóbor asé dé asé, yián óilde ARSA loiyóre Mog bagi loiyóre yiántu uarauri hoggúa maramari ókkol óiye hoódde. Inor babote kessú malumat faa giyé, inor babote zanaiyum. Foila cúruttu ziyán niki mamala asé dé asé, yián óilde yiántu gota haliya ratiya endilla Bangladec adde Bormar bodhari elaka ziín niki Dúnduimma hoódde asé yá, Dúnduimmar atarafor mazé rait rait bór gulir abas ókkol, maramarir abas ókkol fúinne hoódde endilla zana giyé. Ar maramari zibá soillé dé asé íba Ruáingga koumor ARSA loiyóre niki yáto oinno hon hátiyar dóre yá fati loiyóre Mog bagi loiyóre soillé dé yián konfrom faa no za. Agor zodi faa za dé hoódde hoilé social media zoriya onorá ze honó zagattú fai félaiba, yáto aññí luwat faile aññí onorálla loiyóre aiccúm. Yar baade onorá fotór mazé dekódde añárar duwá nojuwan bahádur Ruáingga koumor cán. Te e bái dunuwá ducmon loiyóre mukabala goríyóre endilla Allar rastar mazé kurban óiye hoódde endilla zana giyé. Te yiántu endilla uarauri hoggúa ziín niki maramari ókkol soillé dé asé Mongdur uttore. Éçe Mog bagi loiyóre maramari goijjé dé éçe Mog bagi ókkolóre jahannamot foóñsai diyóre bái e dunuwáyo Allar rastar mazé kurban óiye hoódde endilla zana giyé. Éçe fotór mazé dekódde éçe uggúa báiyor nam óilde Azizul Hók, bafor nam óilde Futu Ali né naki Dudu Ali en hoiyé. Baade endilla añárar Arkanor ziyán niki Mongdur Merullar Noyafara hoódde asé zaga yíanor báiwa. Ar dusára zibá asé íba óilde endilla Ali Ahmod, bafor nam óilde Muhammod Jolil buli hoór. Toi bái íba óilde ziyán niki endilla Hórot Tuilla hoódde asé yíanor. Ar bái dunuwá endilla ziyól tiyól háitte ducmon, mani ki nohó, ziyól hári baade yó de mani ki nohó nizor koumor azadilla buliyóre ducmon loi mukabala gorí ahérittu Allar rastar mazé kurban óiye hoódde endilla zana giyé. Endilla aró kessú Ruáingga bái ende dorhás goródde hár uggúa Ruáingga koumor hañsé báiyain iínolla buliyóre yar baade yar age zedún báiyain guzori giyé goi Allar rastar mazé kurban ói giyé goi ar mumikát óibo onorá dua goríbolla buliyóre, ítarar mogfirotolla buliyóre, ar ítara ziyán niki ham goijjé dé asé, bála ham, jonnoti ham, endilla bála imandar mumen sába keram ókkole gorí giyé dé ham yían gorí gorí giyé dé tolla buliyóre. Toi ítarar mogfirotolla ar tarar family member ókkolóre Allaye sobor ata goríbolla, dua goríbolla hoór. Yar baade bolke onorá ziín niki Ruáingga báiyain ókkol endilla zetaráttu fucá furi asé, wasaat asé dé asé, ítararé endilla ziín niki Ruáingga koumor azadilla buliyóre Allar rastar mazé kurban ói giyé goi dé asé, ítarar ziín family member ókkol asé dé asé, ítararé raham korom goríbolla buli, yáni tarár zodi tuáñra endilla kessú modot wagaira gorí faródde hoódde hoilé, mani tuáñra tarár goijjó en hoiyóre Ruáingga koume endilla sual, mani onorár hañsé dorhás goródde yó dahá zar. Toi yar baade bái enol Mog bagi loiyóre añárar ARSA tonzim zibá asé dé asé Ruáingga koumor, íba loiyóre endilla Busidongor mazé endilla kessú maramari ókkol soillé hoódde endilla zana giyé. Toi maramari zibá soillé Mog bagi loiyóre ARSA loiyóre Busidongor ziín mura asé dé asé, murar mazé. Toi maramari zoriya endilla kessú Mog bagi ókkolor member fañs zon hañsé asé mara giyé. Ar kessú endilla Mog bagi ókkolor member zetará niki mair háiye dé asé, ítarar endilla sai saman, ar kessú endilla kemota gáñthi mathi eri diyóre dáiye goi hoódde endilla zana giyé. Toi yar baade endilla ARSA-r torfóttu endilla uggúa bái kurban óiye, ar zon gáli óiye hoódde endilla zana giyé, lekin 100% hoddúr sóiyi, hoddúr bolte ino aijjó official endilla honikka to faa no za. Endilla bútore ze kessú maincé hoódde endilla to faa giyé. Taher inor babote zodi aró confirm faa giyé dé hoódde hoilé onoráre zana zaibo. Toi incállah onorá óite fare social media t oinno ze honó zagar mazé onorá fúni faribá. Te hér, dua goríba ze tará Rohingya koumor azadilla buli óre mehénnot gorédde asé, nizor jan mal, nizor kúcire kurbani diyóre, becók Rohingya koumor matát tas ókkol ítara. Yar baade Ruhel Khan hoiyóre uggwá Rohingya báiye gana gaa hoódde yá, íbare ARSA-ye dómki diye hoiyóre, ar ARSA-re endilla Bangladecór ehón Daktor Yunusor gormente saport gore hoiyóre, endilla Hasina báir saportar midiya ókkole kessú hóbor neelai de dahá zar. Toi inor babote midiyar mazé leikké de in hoibar age onoráre sairgán fañsgán hotá zanai di. Toi in mamala keéngori ói aiccé social midiyar mazé tholtholar. Toi Ruhel Khan hoódde bái, báiye gana tana gaa hoódde, ki ki gore hoódde, in añí aijjó foijjonto uggwá no fúni, ar fúnibolla mone yó no hoó, ar añí asol mazé in interest no rakí, gana tana fúna hoódde in dur. Toi yar baade Ruhel Khan hoódde báiye gana gaádde inor babote boóut dhoilla maincé boóut dhoilla nozoriya dahá zar. Kessú maincé hoódde íba gana gaádde hoódde hóraf hotá no hoór, hóraf gana no gaár, buijjó né? Ar kessúye hoódde ki, íbaye gana gaádde yián hóraf gana no gaádde hoilé añárar hoódde fuziyan borbad zargói. Kessúye hoódde, buijjó né? Keén fuziyan borbad zargói yián hoódde hoilé, kessú endilla yar age Bangladec Rohingya refugee kemor mazé, mani fuain motto fuat modorosat fonná tonná foré hoódde yá, moloi sábe cutti dile górot zaibar somot mazé rastar mazé dua fori fori zaito. Mesal dóro, moloi sábe bát háibar dua cíkaiye, dua íbare fori fori zaito, gúm zaibar dua cíkaiye, íba fori fori zaito. Lekin gana uggwá fissá firissá ane mumikká firissá ki ki hoiyóre uggwá endilla gana gaiye hoódde yá, Ruhel Khan hoódde bái báiye. E gana íba neeli baade aksoriyot beci beci fuain ókkole endilla gana íba gai gaiyóre górot za, motto futtú fonnáttu zaibar somot mazé. Buzí faijjó né? Gana íba gai gaiyóre za, onora hoi faro, ehón digital zomana, hár ekkán góror mazé endilla mobail asé, ma bafottú asé, fuaindóttu táke. Te gana ín fúni fúniyóre fuainde mani ki no hoó, moloi sábe dua durud ziín ki foraitó de asé, ín no foriyóre endilla gana gai gai górot za, ar góror mazé endilla dhoilla bodhoilla gana ókkol ín gaa, fonná no fore fuainde dhoilla bodhoilla. Te kessú ma bafe endilla kessú moloi ókkolore sual goijjé hoódde, hoiyé hoódde, zana giyé hoódde, fuain hoódde moloi sáb hóraf ói zargói, hoódde fólanaye gana gaiyé de hoódde fuainde niti fiti ín be gaádde ehón. Te yar baade kessú moloi ókkole ínor babote abar social midiyar mazé Ruhel Khan hoódde bái íbare mani mukáteb goríyore video banaiye hoódde endilla zana giyé. Buijjó niya? Toi ínore abar moloi sáb ókkol ínore attack gorí baade abar kessú maincé endilla Ruhel Khanore gom, moloi sáb íbare hóraf, moloi sáb ókkolore endilla goró, on goró, kessúre hoódde larái goró goi, ar kessúye hoódde moloi ókkole zoutuk lodde dhoilla bodhoilla giyar mazé, Bangladecor mazé dhoilla bodhoillar mazé, ínore bondó goró, ikká ikká dhoilla bodhoilla. Ar kessúye endilla boi boi hoódde, Ruhel Khan hoódde íte hoódde, mani gana gaiyé de yíanolla buli ar hoódde ítar hoódde mujahidor dómki diye hoódde, buijjó niya? Keén mujahidor dómki diye en hoódde hoilé, zibá niki uggwá moloi sábe waz goijjé hoódde íbaye fúnilam. Te uggwá moloi sábe lamba waz goijjé de dekílam, íbaye Ruhel Khanor hoi baade íbaye ekkán hotá en hoiyé, hoiyé noóile hoódde uitará aibó hoódde engori loi zagói de en hoi sugor át diyóre en hoiyé moloi sábe íbaye. Buijjó né? Noóile uitará aibó en hoiyé de. Buijjó niya? Íbaye honó mujahidor nam no dóre, honó uggwá fartir nam no dóre, honó tonzimor nam no dóre, Rohingya koumor hátiyar dóre fartir. Buzí faijjó né? Ínore kessú loiyóre Rohingya koumor YouTuber ókkole endilla oinno oinno maincé dekílam social midiyar mazé, hoódde Ruhel Khanore hoódde mujahidor dómki diye, moloi sábe íbaye mujahidor dómki diye de hoódde dekílam, íbaye no fúni to. Buzí faijjó niya? Te íbaye honó fartir nam no dóre. Buzí faijjó niya? Te yá eçe Bangladecor mazé Rohingya koumore dóri loi zagói de engori engori eçe ARSO asé, Islami Mahaz asé, ARA asé, aró dhoilla bodhoilla namor gunda ókkole dóri dóri tiya foicá usul goré de endilla asé. Yá ze ín bekkúnore eddikká rakí baade Bangladecor kessú midiya ókkole zendilla niki Rohingya koumor kessú YouTuber ókkole age dóra mujahidor nam nelai diye, onora hoi faro, Rohingya koumor bútore honókkan mamala ódde no hoddé hoilé, mamalare bodda goittó mone hoddé hoilé, ARSAr nam lo. Yar age yó añára beci dekkí de asé, endilla Bangladec refugee kemor mazé honókkan mamala gorí baade ARSAye dómki diye hoiyóre, tesara decor, tesara endilla third country zaibolla ticket bana. Zendilla niki yar age Mister Muhibullah sáfore goijjé hoiyóre, endilla Mister Muhibullah báiyor, Mister Muhibullar bái tará aró hone hone dhoilla bodhoilla maincé ticket loiyóre oinno decor mazé giyé goi dekkó. Ín baade aró hodún, bout hodún manúic asé de asé, ARSAye hoódde añárare dómki diye hoódde añárar safety nai en hoiyóre, endilla oinno decor mazé zaibolla buliyóre ki goijjé, mani ki no hoó, ticket ókkol loiyé. Mani zaibolla entezar mazé asé. Te ehón Ruhel Khan hoódde yá, e bái ibár mamala yó de endilla dahá zar, mani oinno ekkán third country mazé zaibolla buliyóre, sirik kessú ticket banadde yián dahá zar ARSA re bazai diyóre. Te Bangladecór midiyar mazé ki leikké de hoódde hoilé, hóde Ruhel Khan hoiyóre uggúa hóde gura Rohingya fua, zibáye hóde rap song ga, ziín niki rap gana asé de asé eriya buijjó né, ín ga. Toi yar baade íba gana ín gonor zoriya íba hóde beca beci famous, mochúr óiye, ar íba táke de Bangladec Rohingya refugee camp or mazé, buijjó né? Toi yar baade Rohingya koumor dormiyanor mazé hóde íba beci mochúr, buijjó né? Te ar íbaye hóde yar bútore yó hóde uggúa gana gaiyé de asé, ei YouTube or mazé tuille. Toi íba hóde endilla beca beci manúic ókkole tarif goijjé íbar, ar beca beci manúic ókkole support ó daháiye, yián en hoiyére eçe leikké de asé. Yar baade hóde Zenobok hóde endilla ziín niki Rohingya koumor hóraf, buijjó né, hóraf, mani, ziín niki moloi ókkolor hoiyóre hóraf nam ókkol estemal gorí gorí hoódde asé ba, enol ain nam no dórir dur. Hóde ítarar torfóttu hóde fotuwa neelaiye hóde, sual gorór hóde, zibá niki Ruhel Khan hoódde asé, íbaye hóde gana gaiyé de yiánolla buli hóde íbare hóde dhomki der en hoiyóre dhoilla bodoilla ókkol, ítara lamba cura mani kissá ókkol dahádde dahá zar. Yar baade aró hoódde eçe ziín niki hóde dhomki dedde moloi ókkol dhoilla bodoilla ókkol asé de asé, ítara hóde endilla hóde hóraf party zibá niki ARSA hoódde asé, ARSA loiyóre hóde ítara loiyóre baza asé hóde. Ar ítara hóde hámica hóde, Ruhel Khan hoódde íte baade yó uçé giya, Rohingya koumor bútore kessú Rohingya koumore bót diyóre Christian banai félaiye de asé uá. Ítarare bazai di yar baade Hindu ókkolore ARSA ye maijjé en hoiyóre endilla kessú lamba cura ítara leikké de dahá zar. Buijjó né, yar baade aró edin uggúa cúkkurbaror dina, onora deikkó de asé, Rohingya refugee camp or mazé kessú alem ulama ókkol miliyóre uggúa endilla bodda uggúa giya goijjé de asé, mojlis goijjé de asé. Íbar mazé Ruhel Khan hoódde ba íbar babote hotá ókkol hoiyé hoódde yá, íinoré yó ítara Bangladecór midiya ókkole tuli dóijje de dahá zar. Yar baade aró mojlis íbar mazé hotábatar ókkol hoiyé de eçe kessú alem ulama ókkol. Yar baade endilla ítara waz nosiyot gorí goríyóre direct hóde, Ruhel Khan hoódde ítare dhomki dedde dahá zar. Yar baade eçe ziín niki waz nosiyot goijjé de ziín niki moloi ókkol asé de asé, ítara hóde ziyán niki Hátazarir modorosa hoódde asé Citangor mazé Bangladecór. Yíanor endilla baza loiyóre endilla dhoilla bodoilla Hefazoti Islamore bazai diyóre endilla goríyóre lamba goríyóre leikké de dahá zar. Buijjó né? Yar baade ar ítara hóde íba banai baade hóde, ehón zibá niki gana gaa de Ruhel Khan hoódde asé, íba adde hóde íbar family lla hóde safety nai, hefazoti nai, buijjó né, ocántit perecanir mazé asé. Étolla buli óre hóde Bangladecór government ore bazai di, yar baade UNHCR ore ítarar hefazoti adde safety lla buli óre ítara dorhas gorédde dahá zar, buijjó né? Yar baade aró lamba cura beca beci eçe leikké de asé ba enol. Yar baade ahérittu iín ódde bazai diyé de. Zibá niki eçe ziín niki moloi ókkol asé, bála hotá hoó de asé, Rohingya koumore burattú ruke, buijjó né, hókkor uzu dawot de de asé, ziín alem ulama ókkol asé. Iín bekkúnore endilla Rohingya koumor bútore zibá niki ARSA hoiyóre tonzim asé, íba loiyóre baza asé hoiyóre dhoilla bodhoilla beci beci hóraf elzamat ókkol diyóre, yar baade ítara hóde fotuwa di diyóre manúic ókkolore nuksan goré hoi dhoilla bodhoilla hoi baade beca beci lamba cura, ítara giya ókkol, mani bonnai ókkol goijjé de dahá zar. Yar baade zibá niki ehón Daktor Yunusor government asé de asé, íba loiyóre Bangladecór Jamaat Islam loiyóre, yar baade ar ziín niki Rohingya koumor hátiyar dóriya party zibá asé, ARSA hoiyóre íbare support gorór hoiyóre dahá zar. Te onora buzó ba, enol yar age Sheikh Hasina bir hókumot accíl de, 6-7 bosór guzori giyé baade be Daktor Yunusor government aiccé de. 6-7 bosór time iínor mazé ARSAr howa member dóijje de asé, dóri liyó ARSAr namor kessú manúic, iín aksoriyot ARSA no sodor óine Awam Rohingya de. Yar baade endilla kessú dhoilla bodhoilla party loi baza support gorér dilla maincóre ARSA hoi hoiyóre dóijjil de asé de, endilla RSO adde aró oinno oinno maincór member ókkolor modot loiyóre golot ilzam ókkol lagai. Lekin Daktor Yunusor government ai baade sóiyi sóiyi hodún ARSAr member ókkolore ítara dóijje de asé, nizor family member loiyóre dola óiti giyé de time ot, ar kessúye dabai goittí giyé de time ot. For example hísabe Háfez Ataullah Bormar Jununi ARSAr gujjar uddúa dóri félaiye Bangladecór ehón Daktor Yunusor government e. Keén Daktor Yunusor government e ARSAre support goré de onora yián buzó. Te ehón iín hotá óilo de, kessú Sheikh Hasina bir supporter media ókkol asé, yar baade ziín niki Hindu borgo ókkole sola de. Te ítara endilla honó ekkán mamalare bodda goríbolla buli ehón Daktor Yunusor government ore hóraf goríbolla buli óre, ar Rohingya koumor zibá niki ARSA hóde tonzim asé de asé, íbare mani mamala ókkol iínor mazé golai baade mamalare bodda international or mani level or mazé loi zabolla buli óre ítara hámica iín goré de dahá dahá za. Bolke ARSAre miyai diyóre, Bangladecór Hindu ókkolóre bazai diyóre, Kiristan ókkolóre bazai diyóre, endilla dhoilla bodoilla goríyoré dói tará mamala ókkol inore bodda goríbolla dahá zar. Ede lekédde asé, onoráre iín añí mesal di, ek mota tofsiror sáte duni no hoóidde eriya. Kiyólla nak hotá ma bonnai goródde, bonnai ókkol iín huá no horir, icára icára sáte de hoilé onorá buzór. Buijjó né, bolke Pitor Saiful hoiyóre uggúa Kiristan asé Rohingya koumor bútore. Íte yar age foila cúruttu Kiristan ókkolór modot loiyóre íte Kiristanor zatot giyé. Yar baade íte zatot zai baade aró beca beci Rohingya koumoré Kiristanor zatot loi giyé goi, dhoilla bodoilla thiañ foicáre dhoilla bodoilla báil ókkol di diyóre. Íinoré Bangladecór kessú awam pablik ókkole, Bangladecíte maincé, buijjó né? Hoóde añárar decór mazé folana felariyan Rohingya rifuzi ókkole añárar decór mazé aiyí ítara mani hefazoti loi aiccé dé, ítara sahara loibolla aiccé dé, eçé añárar decór mazé Hindu boni boniyoré, sori, Kiristan boniyoré, añárar decór nam hóraf gorí félaiyé hoiyóre, Saiful, Pitor hoódde ítar arrest warrant olla buliyóre Bangladecór gormentor hañsé dorhás goijjé dé asé, buijjó né? Ar íinoré loiyóre ehón Rohingya koumor ARSAre loiyóre, Bangladecór dhaktonor Yunusor gormentoré loiyóre, fakka zukka lamba cura goríyoré mamalaré lamba goríbolla aró sáte sáte Ruhel Khan hoódde uggúa Rohingya báiya, e bái íbar mamala aró dol óiyoré golai di lamba cura goríbolla buliyóre kucíc gorédde dahá zar. Toi ze moloi ókkol ítara uwasi ítara gorér, ze tará loiyóre honó, ARSA loiyóre honó bazaiyó nái, ya mamalaré lamba goríbolla, bodda goríbolla buli sodor óinna ítara hoóren hoddé hoilé mamala yían bodda noóibo. ARSAr zodi theng zodi thani eçe golai didde noóile mamala yían bodda óibo, lamba óibo. Yar baade ar ze fuainde Rohingya koumor activist leader ókkolór support fade asé, buijjó né, ítara oinno ekkán decór mazé hára zaibolla buliyóre zodi ticket lagei dén hoilé, ARSAr thengan thaniyóre ítarar mamala mazé golai dile motor hára ticket fai feli. Buijjó né, ticket íin olla buli lamba cura mamala ókkol íin gorédde. Háir mazé mazé hákikot ziyán faida asé, lekí de asé social mediat, íin be onoráre añí zanai de. Rohingya koumor ziniki moloi ókkole waz gorér hoódde ítarare yó mui no sinóm, ítarar loi honó hamdordi nái, ducmoniyo nái. Ar zibá niki uggúa Ruhel Khan hoódde uggúa gura bái gana gaa hoódde, íba loi eri honó dustidariyo nái, ducmoniyo nái, bolke ebe Allaré goba gorí hoódde, íba gana gaa hoódde, inor bútore uggúa gura gana honódin añí fúnni de nái. Endilla atikka mundakka social media mazé WhatsApp group mazé maincé tulí de asé, hóbor buli thári siban mailla motor. E gana gaa de endilla fúna za, híte ganar video añí no fúni, en hoiyóre endilla ya. Buzi faijjó né, añí loi eri honó ducmoni nái. Toi social media ziyán lot faida asé, yían onoráre añí zanai. Baki háir Allahu alam, hotá yían buza foribó de, Rohingya koumor bútore ziniki alem ulama ókkol asé de asé, kessú maincé zodi tuáñre bálailla dawot de den hoddé hoilé, íbaré hóraf fonottuáre, íbaré arekkán rasta loiyóre tuñí attack gorónottuáre, zibáye nosiyot goijjé de asé, yían ki bála ham ki bura ham? Islam dormor mazé gana gaón ki jayez ki najayez? Buijjó, age yían buza foribó, yían buzí baade e moloi ókkol íinoré aró ulda attack ziíne niki goródde asé social media mazé kessú ya. Tar moloi ókkol ziíne ki asé de asé, ítarare añí gom hoóidde no. Rohingya koumor bútore moloi ókkol yó háñda izzot loi de asé. Modorasa mazé, hefzohana mazé moloi sáb ói fonná foraiyóre, fuaindóttu Kuran Córif hótom óile, hezo cúru goráile, moton cúru goráile, buijjó né, házar házar thiañ magi magi lode moloi ókkol dó beci asé. Buijjó né, añí honíkkare gom, honíkkare hóraf hoóidde no. Toi lekin kessú maincé zodi tuáñre zodi bálar hókum buraittu ruká zodi dawot de den hoddé hoilé tuñí mani faille yían maniba, mani no farodde hoilé nize more boi táiba, hotá yían asé de. Tuñí moloi sáb íbaré ulda attack gorónor murad óilde kiyán hoddé hoilé tuñí Allar kalam, Allar nobir hádisore tuñí ki goijjó diya, attack goijjó diya yían buza zaibo.